Ko Peeni Henare. Tēnā koe. Kia ora, thank you Mr Speaker. Recently I was challenged by my kaumātua and kuia when speaking on Māori issues or Māori causes within this house, I should revert back to my native tongue of te reo Māori. Nō reira ka huri atu ahau. He pito kōrero ka whakahokia. Ka papā te whatitiri, hikohiko te uira ka hukura ki te rangi. He aitū ka riri ka rongo mai ka hē ko Ngungunu, ko Ngangana, ko Āpārangi. Ko te titī o te rua, ko te tao whakahoro, ko te tao whakawahine, ko te tao o tōku tupuna hine amaru, tihē wā mauri ora. Ka waihona atu taua kōrero hei whakataki ake i tēnei kōrero kei mua i te aroaro o tēnei whare i te rangi nei. Ko te tikanga o tērā e te māngai o te whare, ka tuituia ōku mātua tūpuna ki ngā tāngata katoa kua tatū mai nei ki runga i te kaupapa kua whakakahui nei tātou i te rangi nei. Arā, ko ngā whakapapa kei waenganui i a mātou, Arā, ko tōku tupuna ko Hine-ā-Maru kua kōrero nei e tōku pāpā a Pita mō te āhuatanga ki te Rongopātūtaonga te wahine o Tāwhiao. Ka heke iho mai ki a Hēni Ngārino ko tōku tupuna tērā ko Ngāti Hine e tū. Nā ka huritu atu ki ōku wheinga, Tōku toto ki roto i a Te Tai Tokerau, ko Reitū, ko Ueoneone, tēnei ka tangi, tēnei ka mihi, tēnā koutou katoa. Kāti ka huri ngā whakaaro ki ngā tai kua mimiti atu ki te pō. Rātou kua hinga mai nā, kua hinga atu rā. Rātou i takahia ai i te ara whānui ki te rua o Tāpokorau, te huarahi i heke ai a Māui ki te pō ki te anu mātao. Ka whakapiki atu rā koutou ki Tuōreiao, anā, ka tau ki runga i te pae o Mahara, ki te whakamaunga kekete e kekete mai ai te kekete, e ara mai ai te ara. I takahia atu rā i te ara tiatia i takahia ai tō tātou tupuna a Tānenuiārangi, kia tiaho mai rā ki runga i te kahu o te tupuna o Ranginui, ka tangi tonu ahau, Haere e ngā mate, haere. Kāti ka huri ngā whakaaro ki a tātou e te hunga ora, tēnā tātou e te māngai o tēnei whare. E tautoko ana ahau i ngā kōrero katoa kua pahure ake nei ki roto i te āhuatanga o tēnei kaupapa e āta wānanga, e āta kōrerohia nei tātou ki roto i te whare. Nā, e tautoko ana, e rere tonu ana ngā mihi ki te Minita, Ki te hōnore ki a Chris Finlayson. Kua kōrero te whare mō tōna māia e te māngai. Kua kōrero te whare mō tōna kaha ki te tutuki i ngā take e pā ana ki te Tiriti o Waitangi. Nā, kua waha nei ētahi o ngā mema o tēnei whare ki ngā o mahi i oti i a ia, nō reira e rere tonu ana ngā mihi ki a ia me ōna āpiha ki roto i ngā tari kāwanatanga. Nā, e manawanui ana ahau e te māngai o tēnei whare. E manawanui ana ahau ki te kōrero a te Minita e mea ana ka tutu, ā, ka whakatū i tētahi rōpū hei āwhina atu i ngā iwi kua tatū nei ngā kerēme, hei āwhina atu i ngā iwi ki roto i te wāhanga ā muri ake i te tatūnga o ngā kerēme ka manawanui tēnei. Ka haere tonu ngā mihi ki ngā āpiha, ki ngā āpiha o ngā kaunihera, ki ngā āpiha o ngā tari kāwanatanga, arā ko te tari tatu ai ngā kerēme. Ka mihi atu ahau ki a rātou e kawea nei i tēnei kaupapa ki roto i te whare. Ka mutu ka huri atu ahau ki a koutou e Ngāti Hauā. Nā, kua kōrero mai ngā mema o tēnei whare mō te tupuna o Taingākawa. Ka tīmata mai i te tupuna a Te Waharoa, ka heke iho mai ki a Wiremu Tamihana Tarapīpipi. I tēnei tāima e te pāpā e te tumuaki. Ko te aroha o tōku pāpā, otirā o tōku whānau ka tau ki runga i a koe i tēnei tāima. Kua arahi nei e koe i tō iwi. Kei te arahi tonu koe i te iwi Māori, arā me te Kīngitanga. Ki roto i ngā nekehanga o tēnei wā, ka heke iho taua mana ki runga i a koe, tēnei ka mihi, tēnei ka tangi. Nā, ka hoki atu ahau ki ngā whakapapa kua takia nei e au ki mua i a koutou, ko tō koutou ake whakapapa e, e te Tumuaki. Nā, ka kapohia ake ahau i ngā kōrero e pā ana ki a Taingakawa. Nā, kei roto i tēnei whare tētahi pikitia. Ka tū ko Taingakawa me te pirimia o taua tāima, arā, ko Dick Snedden. Nā, ko taua pikitia hei tohutohu, hei tohutohu ki ngā mema Māori o tēnei tāima mō te māia o ngā mātua tūpuna ki te mahi ngātaki, ngātahi me te Karauna. Nā, ko tō tupuna tēnā i arahi nei i te iwi Māori me tōna iwi ki roto i ngā nekehanga ahakoa ngā tūkinotanga o te Karauna ki a Ngāti Hauā, otirā ki te iwi Māori. Nō reira e mihi atu ana ahau ki a Ngāti Hauā, ko te tohu tēnā o te rangatira. Ka kōrero tātou katoa ka whakataukīhia e tātou ki roto i tēnei tāima, ko te kai a te rangatira, ko te kōrero. Nā, ko taua kai kei roto i te ringa o Ngāti Hauā ki roto i ngā tau tae noa mai ki tēnei wā. Kia kaua e pōhēhē mā te kāwanatanga tēnei kerēme i tatū wawe mai. Kāore. Engari mā te aroha nui o Ngāti Hauā ki ngā take me ngā mokopuna me ngā whakatupuranga kei te haere mai tēnei kerēme ka tatū noa. Nō reira e te māngai o tēnei whare, nāwai rā te kī mā te pūtea anake te iwi Māori otirā Ngāti Hauā e ora ai. E tika ana te whakataukī, mā te huruhuru te manu ka rere. Ko te pūtea e kōrerohia nei tētahi o ngā kahukura ka tau ki runga i taua manu. Engari ka whakaarohia ake ahau ki ngā kiko kei roto i tēnei pire. He nui ngā huruhuru. He nui ngā kahukura ka taea e Ngāti Hauā te manu ka rere. Nā, ka tiro atu ahau, ka kōrero atu ahau e te māngai o tēnei whare, mō ngā taonga kei roto i tēnei pire. Nā, kua kōrero mai tēnei whare mō te kauhanganui. Ko te kauhanganui o Mahuta e tino harikoa ana te ngākau ka ora mai taua taonga ki roto i ngā tau kei mua i a tātou. Kia kaua ngā kōrero i pahure ki roto i ngā poupou o taua whare te mahue ake mō ngā whakatupuranga e haere ake nei. Nā, ka kōrero anō au mō te taonga e kawea nei e tōku pāpā, e Anaru i tēnei rangi. E tino harikoa ana kei roto i tēnei pire te wahanga hei tautoko atu i te tapu, i te mauri o taua taonga, nā, ko te taonga i te hui i Pūkawa. I reira taku tupuna nō Te Tai Tokerau ki te whakarongo atu, ki te titiro atu ki te tapu o taua taonga ka tau ki runga i ngā poko whiwhi o te tumuaki i tēnei rangi. Nō reira e harikoa ana ahau ki ngā kiko kei roto i tēnei pire. Koinā tāku e mea ana ki tēnei whare. Mai i tēnei taha o te whare, mai i te Rōpū Reipa. Ka riro ki a au nei te wahi, te wahanga hei whakakapi ake i ngā kōrero o tēnei taha o te whare. Nō reira ki roto i tēnā, ka huri atu ahau ki te reo Pākehā mō tētahi wā paku noa nei kia kaua a Pēni i kōhuru i ngā kupu a tētahi atu. Mister Speaker, I just want to um, uh, say these words that can be found in the New Zealand Journal. And it goes a little something like this. Those who study the treaty will find whatever they seek. Those who look for difficulties and obstacles which surround Te Tiriti o Waitangi will find nothing but difficulties and obstacles. But those who approach in a positive frame of mind and propose to regard it as an obligation of honour will find that the Te Tiriti o Waitangi is more than capable of being implemented into law. Nō reira ka waihona atu tērā kōrero kei mua i te aroaro o tēnei whare mō tēnei wā. Ka huri ngā mihi ki a koutou e ōku mātua, e kara mā, e kui mā, e kawea nei i te tapu, i te mauri o Ngāti Hauā ki runga i te tāhuhu o tēnei whare, tēnā koutou e te māngai o tēnei whare, tēnā tātou katoa.